akan uji coba pemotong ring gelas. Ini mesinnya mesin untuk pemotong ring gelas, dan ini bahan yang akan kita olah. Kita akan uji coba semuanya. Nah, kita lihat dari awal ini permukaan pipa kosong tanpa ada isi. Untuk mengawali kita harus menyalakan dulu. Setelah nyala, operator sudah bisa melakukan pemotongan ring sesuai bahan yang sudah disiapkan. Kita bisa lihat tidak harus susah payah, sekedar kita tekan, hasilnya akan muncul ke bawah. Kita bisa lihat hasil dari pemotong ring yang terpotong benar-benar pada leher. Kita bisa lihat bagian-bagian yang terpotong. Ini asli, bukan rekayasa. Benar-benar pemotong ring gelas, bukan pemotong kepala gelas. Perhatikan dengan seksama. Bukan tipuan, bukan sulap. Ini karya Mas Dul, wong yang ganteng dewe. Terus untuk masalah kapasitas tinggal tergantung operator yang menggunakan. Jika operator tepat untuk memasukkan, kapasitas juga akan bisa besar. Tapi kalau operatornya memasukkan sambil minum kopi, jangan harap bisa besar kapasitasnya.
Bandingkan dengan ring gelas yang lain, mereka mungkin tidak bisa berani untuk memperlihatkan hasil potongan sesuai atau tidak. Kita ambil dari tengah-tengah bagian, kita bisa lihat hasil potongnya. Benar-benar memotong ring gelas, bukan memotong kepala gelas. Pemirsa bisa bandingkan dengan pemotong ring gelas yang lain. Apakah mereka bisa memotong dengan hasil murni benar-benar di ringnya saja. Ayo Mas Dul, buktikan mesinnya Mas Dul. Kita bisa lihat, kita ambil di bagian tengah. Benar-benar hanya ring yang terpotong, karena kita harus hitung persentase beberapa